Кӕркуысты бинонтӕн сӕ сыгъзӕрин чындзӕхсӕв банысан кӕныны цытӕн раарфӕ кодта Хъамбулты Марат, зӕгъгӕ, ис ахӕм бинонтӕ, кӕцытӕ ӕрмӕст хӕдзарыл баст не сты, фӕлӕ ма сты иузӕрдиондзинады цӕвиттон дӕр. Абон бинонты иузӕрдиондзинад ӕмӕ уарзондзинады бон ӕз мӕхицӕн кадыл нымайын Кӕркуысты бинонтӕ Светлана ӕмӕ Роландӕн сӕ сыгъзӕрин чындзӕхсӕвӕн раарфӕ кӕнын. Фӕндзай азы размӕ 1976 азы сӕхицӕн сарӕзтой бинонтӕ. Ацы ӕмгъуыдмӕ сын уыдис алцыдӕр: циндзинад, царды фӕлварӕнтӕ, ӕрвылбонон аудындзинад, кӕрӕдзийӕн кад кӕнын ӕмӕ цыфӕнды хъуыддаджы дӕр кӕрӕдзи фарсмӕ лӕууын. Сӕйраг хъӕздыгдзинад сын цы бантыст стымбыл кӕнын, уыдон сты ӕртӕ хъӕбул ӕмӕ фараст та хъӕбулы хъӕбултӕ. Бинонты фидардзинад ӕрмӕст ныхӕстӕй нӕ гуыры, фӕлӕ ӕрвылбонон аудындзинадӕй, быхсынӕй, бӕрндзинад ӕмӕ уарзондзинадӕй, кӕцытӕ азӕй-азмӕ кӕнынц тыхджындӕр. Это моя сестра. А, я думал, это Это его отец. Ага, а это? Это он. Угу. Когда служил. А где вы служили? Арзамас 16. Отдельная рота сопровождения секретных грузов. Горьковская область тогда, да? Да, закрытый груз. Сопровождали секретные грузы. 66 по 69. Поженились потом? Да. Да. Это тоже он. Какие вы молодцы, такую хорошую семью создали. Столько детей вокруг вас. Здесь есть еще что клеить, так что чаще фотографируйтесь. Да, следующий Сейчас раз. надо новый альбом купить, чтобы Нет, это пока, это пока надо забыть. Кӕркуысты бинонтӕн мӕ зӕрдӕ зӕгъы ӕнӕниздзинад, фӕрныгад ӕмӕ се ввахс адӕмимӕ бирӕ азты амондджынӕй фӕцӕрыны фӕндиӕгтӕ. Уадз алкӕцы бинонты хсӕн дӕр уӕд кӕрӕдзи ӕмбарынад, хъармдзинад ӕмӕ амондджындзинад. Аудут уе ввахс адӕмыл, аргъ сын кӕнут ӕмӕ уарзондзинад уӕд уӕ царды сӕйраг бындур. Бӕрӕгбоны хорзӕх уӕ уӕнт, ныффыста телеграм-каналы президенты хӕстӕ хӕсгӕнӕг Хъамбулты Марат. Плитьяна Таттаты Оксана, информацийы рауагъдабон.